Peranan wali Allah ni memang banyak. Kalau Imam Ghazali di dalam kitabnya Ikhya dan kitab-kitab lain, antara lain dengan doa wali Allah inilah kamu dimurahkan rezeki, dengan doa wali Allah inilah kalau kemarau kamu dapat hujan. Berbagai peranan wali Allah ni. Doa-doa mereka ni memang dijamin oleh Allah. Allah berfirman dalam hadis qudsi ini, siapa yang memusuhi seorang wali Allah, maka Allah sangat benci, memerangi orang tersebut. Maknanya Allah sangat benci, sangat marah. Para hambaku, wali Allah ni tarafnya hamba Allah. Para hambaku iaitu wali Allah itu paling aku suka kerana mereka melakukan yang difardukan. Para wali Allah itu melakukan yang difardukan. Tetapi sesudah mereka melakukan, mereka sentiasa memberikan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan hingga aku kasih kepadanya. Maknanya wali Allah ni dia rajin buat yang diwajibkan, rajin buat yang disunatkan, tak berhenti-henti, sehingga Allah kasih. Fa idza akhbabtuhu, apabila aku telah kasih kepada seorang itu, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, aku jadi matanya yang digunakan untuk melihat, aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku ini kalau meminta, nascaya aku akan kurniakan, kalau minta perlindungan, nascaya aku akan lindungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya akan terangkan konsep wali Allah. Saya mulakan dengan membacakan satu hikmah daripada kitab Hikam, di mana Ibnu Athaillah dalam hikmah ini menyentuh peranan wali Allah. Ibnu Athaillah Skandari yang meninggal dunia tahun 709 Hijrah, dalam kitabnya kata, Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min khaisu ad-dalilu alaihi walam yuwassilu ilaihi illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Maha suci Allah yang menjadikan tanda-tanda untuk mengenal walinya. Itulah tanda-tanda yang digunakan untuk mengenal Allah. Maksudnya, kita nak mengenal Allah itu ada tanda-tanda yang menunjukkan seseorang wali Allah. Tetapi tanda-tanda mengenal wali Allah ini juga memainkan peranan, yaitu untuk mengenal Allah, atau dengan kata lain, dalil untuk mengenal wali Allah dan dalil untuk mengenal Allah itu sama. Kedua-duanya sama, yang
dan Allah yang menjadikan atau memberikan bukti-bukti atau dalil-dalil itu kepada kita. Kedua, peranan wali Allah yang disebut dalam hikmah ini ialah peranan wali Allah yang penting yang disebut dalam hikmah ini ialah wali Allah itu peranannya mengajar kita untuk mengenal Allah sehingga kita boleh mengenal Allah seperti wali itu kenal Allah. Tetapi Ibn Atillah dia memberitahu kita, walaupun seseorang itu sudah dikurniakan oleh Allah mengenal seseorang wali Allah, nasibnya tidak baik. Dia setakat kenal. Setakat kenal saja, lepas tu dia tinggalkan wali Allah itu. Sama jugalah dia dah jumpa permata yang mahal. Dia tengok, lepas tu dia tinggal. Dia fikir mungkin batu lah. Sedangkan dia yakin itu permata yang mahal. Tapi entah macam mana dia tinggalkan. Karena sudah ditakdirkan oleh Allah sebenarnya. Sebab itu di akhir hikmah itu Ibn Atillah menyebutkan walam yuwassilu ilaihi illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Seseorang mukmin yang berjaya kenal seseorang oleh Allah dan seterusnya menjadi muridnya, itu semuanya sudah ditentukan oleh Allah. Illa man arada, kecuali orang yang telah dikehendaki oleh Allah untuk menyampaikan dirinya untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau seseorang itu jumpa wali Allah, kalau tidak ditakdirkan oleh Allah untuk seterusnya menjadi muridnya, dia hanya jumpa, setakat jumpa saja, habislah cerita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, siapakah wali Allah itu? Dari segi bahasa, wali itu, wali Allah dari segi bahasa boleh dilihat dari dua sudut. Kalau dilihat dari sudut usaha ketaatan wali itu kepada Allah, kesungguhan seseorang wali itu mentaati Allah, maka wali Allah itu artinya seseorang mukmin yang bersungguh-sungguh taat kepada Allah. Saya ulang lagi sekali, seorang mukmin yang bersungguh-sungguh, yang gigih taat kepada Allah. Kedua, kalau wali Allah itu dilihat dari sudut kehendak Allah, qadrat iradah Allah, maksudnya ketaatan orang tersebut semata-mata kurniaan daripada Allah, maka wali Allah itu bermakna seorang mukmin yang telah dipilih, dijadikan oleh Allah untuk taat kepada Allah. Sebalik dari tadi ya. Yang pertama, wali Allah itu ialah seseorang mukmin yang bersungguh-sungguh gigih taat kepada Allah. Yang kedua, seorang mukmin yang Allah kehendaki jadikan orang tersebut taat kepada Allah.
Yang satu dilihat dari usaha manusia. Yang kedua dilihat dari sudut kurniaan, pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kedua-duanya itu betul. Jadi apabila kita dapat memahami makna wali Allah itu dari dua sudut, paksinya ialah taat kepada Allah. Maka kita jangan terkeliru, ya. Jangan terkeliru. Jangan kita dikelirukan oleh pandangan-pandangan yang salah. Seorang yang gila tak pakai baju, pakai kain bertelur-lundih, rambut tak pernah potong, mandi pun tidak, diviralkan wali Allah, ya, wali majdzub. Diurailah, nampaknya pakainya tak senonoh, nampaknya tak solat, tapi solatnya 5 waktu di depan Kaabah. Ini tak betul, tuan-tuan. Kita pegang saja tadi, wali Allah itu ialah orang yang bersungguh-sungguh, orang mukmin yang sungguh-sungguh taat kepada Allah. Kita tengok dia tak sembahyang, mandi pun tidak, bau pun tak tahulah. Ya. Orang suka macam tu, masyarakat kita suka macam tu, tuan-tuan. Saya pernah cerita dalam kuliah saya dulu, tahun 56 sampai 58, 3 tahun saya belajar di sekolah Arab Keluang, Batu Satu, Jalan Mersing, Keluang. Di depan sekolah Arab ini, tuan-tuan, ada Masjid India. Seorang tua, penduduk sekitar kata orang tua ini wali Allah, namanya Wak Pono, orang Jawa. Dia tak pernah mandi, pakaiannya itu dah macam sebati dengan badan dia, rambutnya diikat dengan sapu tangan pun dah jadi sebagian rambutnya. Dia tidur bersandar di tiang masjid itu sehingga jadi hitam. Orang ramai sekitar kata, Wak Pono ni wali Allah, nampaknya dia macam gila, tapi sembahyang 5 waktu. Di mana? Di Masjidil Haram. Rambutnya kita nampak tak berpotong, tak boleh dipotong, ya. Kita potong dengan apa, dengan gunting ke apa, tak lot. Dia ni dulu masa darurat begini. Satu ketika, tuan-tuan, pelajar-pelajar sekolah Arab pada masa itu, ramainya dah tua-tua, umur 20-an, yang dah beranak isteri pun ada. Pakat-pakat satu hari, tuan-tuan, tangkap dia, mandikan, gunting rambut dia, boleh saja. Tapi itulah masyarakat kata wali Allah. Kalau mamak-mamak yang tu buka restoran di Bandar Keluang tu, memanglah itu wali Allah, suka bagi makan. Bila bagi makan nanti jualan hari itu laris. Ini anggapan yang salah. Ini contoh betul. Jadi wali Allah itu ialah seorang mukmin yang taat kepada Allah, dia bersungguh-sungguh taat kepada Allah, ataupun kita tambah lagi, memang Allah jadikan dia taat. Kalau Nabi dan Rasul memang dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi dan Rasul, maka begitulah wali Allah itu memang dipilih oleh Allah untuk menjadi walinya. Kemudian dalam ayat tadi disebutkan, Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ini sifat wali Allah. La khawfun. Tak ada apa dalam hidupnya yang menakutkan dia. Kenapa? Karena yang ditakuti hanya Allah. Selain daripada Allah, dia tak takut. Walahum yahzanun, dan dia tidak berduka cita, dia tak bimbang hidupnya.
ketakwaannya sempurna, tawakalnya sempurna. Itulah makna la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ketakutannya hanya kepada Allah, kebimbangannya hanya kepada Allah. Lain tak ada. Hidupnya bahagia. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Mereka itu yang beriman sehingga imannya sampai ke tingkat yakin. Wa kanu yattaqun, bertakwa, ketakwaannya itu sempurna. Ini Quran ya. Jadi kita tak boleh lari daripada apa yang Allah sebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita tengok dalam setengah kitab, pandangan setengah orang Islam, sebaliknya wali Allah ni tidak perlu, bukanlah seorang wali Allah tu tidak perlu dia berilmu tinggi, dia tak perlu beribadat macam orang yang kuat ibadat, itu semua tidak perlu. Yang perlunya ialah hatinya ikhlas saja. Itu sebenarnya tak betul, tuan-tuan. Dari sudut ilmu, seorang ahli hadis ya, Imam Syuuti ini meninggal dunia tahun 911 Hijrah. Dia seorang ahli hadis yang dianggap oleh ahli hadis beliau sebagai tokoh hadis yang sangat hebat, sehingga dikatakan selepas kewafatannya tidak ada ahli hadis yang boleh menandingi kehebatan Imam Syuuti. Imam Syuuti menerangkan seorang wali Allah itu syarat dari segi ilmu. Bukan hanya ilmu, tetapi mestilah ilmunya itu sudah meningkat ke tingkat ma'rifatullah. Jadi seorang arif, kata beliau, ialah seorang arif billah. Seorang wali Allah ialah seorang arif billah, bukan alim saja. Maknanya ilmunya itu sangat tinggi. Saya pernah terangkan ya, hadis Nabi menyebutkan al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi fadaka ilmun nafi wa ilmun fil lisan fadaka hujjatullah ala ibadi. Ilmu dalam hati inilah ma'rifatullah. Ilmu di lidah itulah ilmu pada akal. Jadi seorang wali, ilmunya dilihat dari sudut ilmunya ada di dalam hati, meningkat ke dalam hati, itulah dinamakan ma'rifatullah. Kalau dalam surah Takasur, ma'rifatullah inilah ilmul yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Wali Allah itu dari sudut ilmunya mesti ada ilmu yakin. Ilmu yakin itulah ma'rifatullah. Jadi kalau seorang itu menjahil, mungkin sekolah agama pun tidak, lalu dianggap itu wali Allah. Ini tak betul. Ini bukan pandangan saya, tuan-tuan. Pandangan siapa? Ahli hadis Imam Syuuti. Seorang wali Allah itu dari sudut ilmu, bukan hanya takat ilmu, tapi ilmunya sudah ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah. Orang tersebut ada arif billah. Kalau kita lihat tadi, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kita tengok dalam ayat lain. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih
wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Ini ayat 112 surah Baqarah yang menyebutkan apa dia? Akhir ayat ini la khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Jadi karena itulah ayat 112 ini juga ayat yang menceritakan tentang ciri wali Allah. Bala man aslama wajhahu lillah. Bahkan orang mukmin yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batinnya menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Jadi wali Allah mestilah taat kepada Allah, serah diri. Menjadi hamba Allah ini bukan zahir saja, zahir batin. Ya, serah diri menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Wa huwa muhsinun. Jadi seorang wali Allah itu derajatnya sudah sampai ke derajat ihsan. Bukan hanya seorang mukmin, tapi seorang muhsin. Wa huwa muhsinun. Falahu ajruhu inda rabbih. Maka pahalanya ada disimpan di sisi Tuhannya Allah. Ini bermaksud seorang wali Allah itu hatinya ikhlas. Bila wali Allah itu hatinya ikhlas, maka pahala amalan baiknya tak dapat dicatatkan oleh malaikat. Syaitan juga tidak boleh merosakkan. Inilah maksud falahu, baginya ajruhu, pahala kebaikannya inda rabbih, di sisi Tuhannya Allah. Yang kita pelajari, yang kita dah faham, setiap kita ada 2 malaikat yang mencatat baik dan buruk kita. Tapi wali Allah ni pahalanya disimpan terus oleh Allah. Pasal apa? Karena hati para wali Allah ni ikhlas. Bila hati mereka ikhlas, maka pahala kebaikan mereka tak dapat, malaikat tak dapat tahu. Karena itu malaikat tak catatkan. Ada satu dalil, sebuah hadis kursi. Apabila Jibril bertanya kepada Allah, ya Allah, siapakah itu? Apakah itu wali Allah? Ya Allah, apakah itu ikhlas? Jibril bertanya kepada Allah tentang ikhlas. Karena Jibril ditanya oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ditanya oleh sahabat. Sahabat tanya kepada Nabi, Nabi tak boleh jawab. Nabi tanya kepada Jibril, Jibril tak boleh jawab. Apa makna ikhlas? Akhirnya Jibril tanya kepada Allah. Apabila Jibril tanya kepada Allah tentang ikhlas, inilah hadis kursi. Al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu fi qalbi man ahbabtuhu min ibadi fala yatla'uhu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayubsidahu. Allah berfirman, ikhlas itu wahai Jibril, ikhlas itu ialah satu rahsia daripada berbagai rahsia-rahsia aku ya Jibril, yang aku letakkan, aku lempahkan ke dalam ruang hati seseorang hamba-Ku yang aku kasihi. Fala yatla'uhu malakun fayuktabahu. Sifat ikhlas itu tak dapat diketahui oleh malaikat. Maka malaikat tidak boleh menuliskan kebaikan orang yang berhati ikhlas. Wala syaitanun fayubsidahu. Syaitan juga tidak tahu. Karena itu syaitan tidak boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Jadi kesimpulannya, wali Allah itu hatinya hati yang ikhlas.
pahala kebaikannya disimpan terus oleh Allah. Amalannya tak boleh dirosakkan oleh syaitan. Kerana syaitan dia tak tahu. Ini sama tuan-tuan dalam Quran. Kalau dalam hadis qudsi ini syaitan tak tahu dan tidak boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas, tidak boleh menyesatkan, tidak boleh menipu. Dalam Quran pun ada. Iblis ketika bersumpah masa dalam surga lagi, Iblis mengaku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Ini sumpah Iblis ketika dimurkai Allah di surga lagi. Wahai Tuhanku Allah, disebabkan kau telah menjatuhkan hukuman yang paling hebat, engkau menghukum aku sebagai derhaka, maka aku bersumpah, ya Allah, nescaya aku akan kelirukan semua anak-anak Adam ketika di dunia nanti, dan aku akan sesatkan mereka semua illa kecuali ibadaka hamba-hambamu dari kalangan anak Adam mukhlasin yang berhati ikhlas. Jadi sama tuan-tuan, hadis qudsi dan ayat Quran sama, bahawa syaitan dan iblis tidak boleh menipu, tidak boleh menyesatkan orang yang hatinya ikhlas. Kerana syaitan iblis ni dia tak tahu. Jadi kerana itulah seorang wali Allah berhati ikhlas, selamat daripada tipu daya syaitan. Tapi oleh kerana mereka bukan Nabi dan Rasul, wali Allah ini juga menghadapi atau ada kemungkinan melakukan dosa. Tapi sekiranya mereka melakukan dosa, mereka segera diingatkan oleh Allah. Lalu mereka bertobat kembali kepada kebenaran Allah. Di dalam Quran ada satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Sesungguhnya mereka yang benar-benar bertakwa kepada Allah seperti wali Allah dia. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Apabila mereka itu ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan lalu melakukan dosa, tadzakkaru, mereka sedar, astagfirullah, aku dah silap, aku dah buat dosa. Tadzakkaru, fa idzahum mubsirun, akhirnya mereka nampaklah mana yang hak, mana yang batil, lalu kembali kepada kebenaran Allah. Jadi wali Allah ni, walaupun mereka tak maksum, mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di akhir ayat tadi, ayat 112 surah Baqarah tadi, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Betul sama? Ayat 62 surah Yunus. Inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ayat 62 surah Yunus. Ayat 112 surah Baqarah, akhir ayat itu, bala man aslama wajhulillah wa huwa muhsinun falahu ajru inda rabbi wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sama. Dah bang. Belum lagi ya? Belum.
Jadi dari sudut apa tadi, hati wali Allah itu berhati ikhlas, dan syaitan tidak boleh apa itu merosakkan amal para wali Allah. Selain daripada itu tuan-tuan, kalau kita tengok dalam hikmah yang disebut oleh Ibnu Athaillah tadi, peranan wali Allah itu ialah menyampaikan ajaran agama Allah yang sebenar-benarnya, membetulkan kesilapan-kesilapan yang telah berlaku. Ini peranan wali Allah, ya. Terutamanya dalam bidang tauhid. Wali Allah ini mempunyai peranan yang hebat dalam bidang ilmu tauhid atau ilmu mengenal Allah. Jadi apabila kita mengenali seorang wali Allah, lalu kita jadi muridnya, ini selalu disebut oleh ulama tasawuf, ya. Bila kita kenal seorang wali Allah, kita jadi muridnya. Kita digelarkan apa? Ini bukan saya yang gelarkan, ulama tasawuf gelarkan. Bila seorang mukmin jadi murid seorang wali Allah, maka mukmin yang jadi murid wali Allah ni dikenali sebagai apa? Anak wali. Sebagai anak wali. Lama kelamaan dia jadi bayi, mulai daripada bayi jadi remaja, akhirnya jadi dewasa. Jadi inilah untungnya kalau kita berguru dengan seorang wali, kita ada harapan akan menjadi seorang wali, karena wali itu akan mengajar kita untuk mengenal Allah, sehingga akhirnya kita akan kenal Allah seperti wali itu kenal Allah. Inilah yang dimaksudkan oleh Ibnu Athaillah dalam hikmahnya tadi, ya. Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min khaisu ad-dalilu alaihi. Jadi dalil mengenal Allah ni, bila Allah kurniakan kepada kita, kita baru tahu. Kalau tidak, kita tak tahu. Karena tidak ada cara yang ditunjukkan, diajarkan oleh ulama, oleh Rasulullah untuk mengenal wali Allah, tak ada, ya. Isyarat-isyarat dalam Quran, dalam hadis itu ada. Tapi tanda-tanda itu Rasulullah tak pernah sebut. Sehingga ulama tasawuf berpandangan, mengenal wali Allah itu sangat sukar kalau dibandingkan dengan mengenal Allah itu lebih mudah, lebih senang berbanding dengan usaha kita mengenal wali Allah. Karena wali Allah itu manusia seperti kita, berpakaian seperti kita, berumah tangga seperti kita, makan seperti kita, semua seperti kita. Kalau kita kata pakai kereta pun, pakai motor pun seperti kita, pergi masjid pun masjid yang sama. Sehingga disebut anak isteri pun tak kenal. Anak isteri pun tak kenal. Ada cerita yang hebat, tuan-tuan, ya. Berlaku pada siapa? Syekh Abu Hasan Al-Kharqani. Abu Hasan Al-Kharqani ini, dia meninggal dunia tahun 426 ke atau 462 Hijrah, ya. 426 atau 424 Hijrah. Murid dia Abu Ali Al-Farmidi.
Abu Ali Al-Farmidi ini muridnya ialah Imam Ghazali. Ya. Jadi kalau tengok di atas, Abu Hasan Kharqani ini ialah macam guru kepada guru Imam Ghazali. Dia ini terkenal tuan-tuan kealimannya pada masa hidupnya. Istrinya tak tahu yang itu wali Allah. Ya. Karena itu istrinya itu selalu bertindak kasar. Sehingga murid-muridnya itu kesian. Murid-muridnya suruhkan, cerai sajalah tuan, kahwin lain. Ya. Kerja dia apa tuan-tuan? Cari kayu api. Kita dengar bang, nanti kita sambung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan ya. Jadi Syekh Abu Hasan As-Sazili ini, Syekh Abu Hasan Kharqani ya. Istrinya tak tahu yang suaminya itu wali Allah ya. Tapi orang kata Abu Hasan ni wali Allah, istrinya dengar. Jadi satu hari dia macam tak percayalah, si isteri ni macam tak percaya. Syekh Abu Hasan ni betul ke dia cari kayu api? Ada tak pembantu? Karena kadang-kadang bawa kayu api bawa balik tu banyak sangat. Satu hari tuan-tuan istrinya endap di mana Abu Hasan cari kayu api. Memang betul dia ambil kayu api. Yang membantu siapa tuan-tuan yang bawa balik tu? Seekor singa. Barulah istrinya tu percaya bahawa suaminya itu adalah wali Allah. Ya. Pada tahun 2013 ke 12 saya melawat Iran. Saya sampai ke masjid Syekh Abu Hasan Kharqani ni waktu malam. Lebih kurang waktu Isyak. Di depan masjid itu ada sebuah patung daripada batu. Patung ni di atas patung singa ni ada seorang yang menunggangnya. Jadi mula-mula saya fikir kita ni salah kan ni. Ini bukan masjid ni. Pasal saya fikir ini macam kuil Hindu ke apa Rupanya bukan tu. Memang masjid Syekh Abu Hasan Kharqani. Kita tanyalah pada orang di situ, ini kenapa masjid ni ada singa ni? Jadi masyarakat di situ ceritalah. Inilah untuk kenang-kenangan kisah Abu Hasan Kharqani. Bila dia pergi cari kayu api, pembantunya ialah singa. Jadi isteri Abu Hasan ni barulah dipercaya. Ya. Rupanya suaminya itu adalah wali Allah. Jadi maknanya sesudah Allah tunjukkan tanda kewalian Syekh Abu Hasan, barulah istrinya tahu. Kalau tak tahu. Jadi gitulah tuan-tuan ya. Kesimpulannya, peranan wali Allah ni memang banyak. Kalau Imam Ghazali di dalam kitabnya Ikhya dan kitab-kitab lain, antara lain wa bihim tumtarun wa bihim turzakun. Dengan doa wali Allah inilah kamu dimurahkan rezeki. Dengan doa wali Allah inilah kalau kemarau kamu dapat hujan. Dan berbagai peranan wali Allah ni. Doa-doa mereka ni memang dijamin oleh Allah ya. Akhir sekali untuk menutup kuliah ni saya sebutkan sebuah hadis qudsi yang menyentuh tentang wali Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ini kedudukan beliau Allah ni tinggi.
Allah berfirman dalam hadis qudus ini, siapa yang memusuhi seorang wali Allah, maka Allah sangat benci, memerangi orang tersebut. Maknanya Allah sangat benci, sangat marah. Para hambaku, wali Allah ni tarafnya hamba Allah. Para hambaku iaitu wali Allah itu paling aku suka kerana mereka melakukan yang difardukan. Ni. Para wali Allah itu melakukan yang difardukan. Tetapi sesudah mereka melakukan, mereka sentiasa hampirkan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan hingga aku kasih kepadanya. Maknanya wali Allah ni, dia rajin buat yang diwajibkan, rajin buat yang disunatkan. Tak berhenti-henti. Sehingga Allah kasih. Fa'idha akhbabtuhu, apabila aku telah kasih kepada seorang itu, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, aku jadi matanya yang digunakan untuk melihat, aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku ini kalau meminta, nascaya aku akan kurniakan, kalau minta perlindungan, nascaya aku akan lindungi. Ini hadis kursi. Daripada hadis kursi ini kita tahu, kan Allah sebut, apabila meminta, aku akan kurniakan. Doa wali Allah itu majra, mudah dikabulkan oleh Allah. Ini peranan dia. Apabila minta perlindungan, aku akan lindungi. Masa aman ke masa perang, sekarang ni di Gaza, hebatnya. Wali-wali Allah diam saja ke? Berdoa, tuan-tuan. Bukan saja yang ada di sana, seluruhnya. Ada doa wali-wali Allah itu ada. Dan mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam peperangan Gaza ni, kalau tuan-tuan tengok macam-macam pertolongan Allah yang telah berlaku. Kan ada berlaku. Macam mana kapal terbang Israel itu menembak tentera dia sendiri. Berpuluh-puluh orang mati. Itu semua kerja Allah. Jadi setakat ini sajalah kesimpulannya. Wali Allah itu ialah orang yang taat kepada Allah, ilmunya yang tinggi sehingga sampai ke tingkat ma'rifatullah. Peranannya antara lain ialah menjaga keutuhan agama Allah. Jadi kalau kita lihat ulama-ulama yang berjasa besar seperti para mujtahid di bidang semua ilmu, katalah imam yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, ini semua para wali Allah. Ada sebuah kitab, tuan-tuan. Kitab ini bertajuk Jami'ul Usul Awliya, ciri-ciri ajaran para wali Allah. Ciri-ciri asas ajaran para wali Allah. Dalam buku ini, tuan-tuan, disebutkan asas-asas, prinsip-prinsip ajaran para wali Allah. Dan semua para wali Allah yang dipilih dalam buku ini, semuanya ulama tasawuf. Semua ulama tasawuf. Tapi saya tak sempatlah nak nerangkan siapa dia. Semua ulama tasawuf, semua orang sufi. Yang mengarang kita ni seorang ulama yang dikatakan pernah mengajar di Masjid Azhar, Syekh Ahmad Kaman Sahnawi. Jami'ul Usul Awliya, asas-asas atau prinsip-prinsip ajaran para wali. Semua wali. Besar juga buku itu. Jadi cukuplah untuk malam ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in.
اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم